tuktukilu silali qawadio serikin eshtaramit liqaqwa nasao salichol salihun abokais hasta sinkilere lishloqla chaqrab liqawadios libarquanas kochiku salisantilhu salimalaquías capítulo 3 versículo 6 utlah cholo chihokain sashkabali Dios sakwabe lik aholbe loqla santil musibe la in liqaqwa Dios nimpas ere mataruk tabi tarel qalik irukwe hunak liquin inkara abanan la esyo keshel aksiku uriketie erush kal akwe chankesh la esyo aksiku shmana kinkatsi dikekeli kuhung sa shlaketil utinkatsi dikeke lemaye hilang kesh kaput na kokain na jeli atin anakwan. Hermanos y hermanas, nabali Cristian ing anak kulak siru li atin ain. Matanak li pastor na oks kebalit solok sirish, na oks si mahekwang, na oks si tetanang, na oks si ebal, yarena rahpi. Sapak is siya nakaok. Anisteng angkwela inak singkwakli. Ha, tohakili. Lit kawil trabaho tohak pinak liking kwakli siyan. Sapak siyan sinarahtumin. Siya nakaot likwing otliis. Pero kwan nakuha siyebal sirisha tinain. Hermanos, nabalik siya eska hunshils kwancha. Hunshils rake. Kaput naklahtiya biliatin. Jaspanak bahiniking hala. Hogkalak toh bahi di kesinsach. Majal o malak halal Dios. Hermanos, sa escutan kebli apostol, skut besili Dios, naktoh mahina rakes kuangkila chakramain, nakiskeet chikang, kung sumal si Kristiyan, sali kutalhan naksiyal palakingkil lisantil musike sherahras palakingkil li Dios sheskoslas palakil angel siru li Dios pero likakwa kistoni li bosbe nakisyerak mukolain utmanin siya palaking sheras palakingkil haman lisantil musik serah malaking kil chamrhe magkukunakli amen matokwan ke sharin hermanos bueno kuikuan ke sharin kaya kunakli aplauso renak tael squarali kwan sagat oksikwar eso come nara gloria a Jesús hermanos mahina na kesh kwan kilali atinain kaon na plantyanak limag maslim sa iglesia. Nabalik ka laraks manungkil. Pero privilegyo ang masanare ka. Ichan ka rin mo kumasahta. Arin na rin nakabitsa que viva el evangelio. Ang marer na siya malak. Naoks bisankil. Disantil musika. Naikan sa likwam. Pero hermanos, inkanarás tohbal listías mochiruli Dios. Inkanarás kebal primicia chiruli kakwa. Inkanarás mayehak chiruli Dios. Magajish may narekari singkil payak sa lispos. Kanarás kebal reli kakwa. Hones siskunil. Akasi payak lomaan chan. Akasi payak timbanu chiruain chan. Peringkanah keretal. Partios escocriquín otliishkain. Hermanos, namal testimonios kwan chirish. Pero amang kwan son na kinkana kakeretal ni ka uspal sa ni Dios. Aring Diyos patpali kakwa. Manaro kunakliquín kunakliish. Tarel alik irukwecha ni Dios. Napatok ni kakwa. Ulisumen mahokera. Inkanaro. Kaut. Porque li Dios incalará él, li Dios incalará
mag-ash na aklang elok sa Diyosya. Malakwan, hermanos. Malaksiya po na Diyosya na elok ni Diyos. Lis na aklang elok, lis kiri kakwa, ani infierno. Pero sa Diyosya, mag-ash. Aot na kailka, karus kailka, may katabi, kaili tubin. Hermano, koketa, reli Dios. Liru si Diyos, make, inka. Latyo ang magwe, inka. Simukoli kami, kwan si Krisha inu koketa lain. Reli Dios. Precis ko ni. Manikapabain. Ha, ulit siya sana. Inka mas, nagagwas pawan ki. Wan Diyos si Jakok sa lihon na lain. Mahogin ak sincara ringkila la predicador at ilang sa okwabi. Mahikwang sal kahenak temok. Me kwa. No importa si kate kay kwa, pero yo quiero decir la verdad. Yo quiero decirte que te afirmes a Dios. La ina kwa te mala kuena. Ta ka kwit si sumatir ki Dios. Ta kanabre el tranquil y kirurele Dios. Abi. Pero lain yo kin hermano. Gloria a Dios lo pone kakwa. Utning kesa ila chol porque akwe makukwe tach mo koreli hud. Akwe joga sa maduki. Abi dinakwa siepan. Ditsakal kya. Linakpanuri kini Dios. Rehbiha. Reli huhung Dios kabre singil. Pero eso sí, nagwaskut na singil siya kunak. Joga si paltok surely Dios rikinain. Out. Arona kesa sa koble versikulo. Arona kiaran. Nakita Israel, sheshpat na Dios, kero siya makokita kwa. Aun ka tiyanak to suit. May katabi kwang kwa kwikin. May katabi lao tenamit siyang keblak Israel. Ni Dios kisyanak inka joket si kwang krikin ni Dios. Mag-aep si krobes kwang kili Dios. Kawot. Porque inka si joket si kebalis diezmo. Simukos primicia. Si mo 10,000 li rishim li trigo li squakash sin casi yo que esquema. Caot, se escoshana mo ko ahel taru porque le Dios ha echar hecho shah echar hecho con él, ot magah esta que le kamaye chenke. Se skana skeba. Hakana di Dios que su inkesha quikin ulain te sinkol. Caot naktosuik. Caot, arus jalal. Ar tabi so magop kakwa por kwangkwa kwikin joko si kultik joko si lokoning joko si bichang joko si kangelan kakwa sangkep la Israel nabala kita lah tianak man lai jokin si kablak jokin si kebaling kutan sa la kangel kakwa jokin ko si kwit si kwang sok diakono kwangkin ko si sok kunah konghun kakwa pero apan kwang hun inka jokat Skebal la diezmo la primicia surely Dios. Aranto kachimako utkudah kiake supinja kukin ulain tatingkul. Hermanos, makachins ahilal, makachins wahelal rel ankil likirurele Dios. Kuana bali kesye, arsi kome bahmak sekatyang kchanakaok. Treba hekwan si mas shabili herman han. Mas syakil sakali kana hermana sis khayal inkil khun lirash ishqilal likwam bayak sa li paltok likwam bayak sa li luktak tiksejal na rah singkil el qiblah makshan likuli ka ushan pero aban li chochi khayalin khuna bichi chochi tyo kreli khuna ahmak pero li chokat utbal uli chokat utbal ki Kwan kai akikin joke siabal hokana kilat. Hokana kilat. Ili 1, 2, 3, 4. Joke siala kena latah ki hunta Utak ulo bakira el pero inkali Dios ko jota chatwi singkil. Di Dios inkajo siabana elen. Lato jatiana el klahmak. Pero bandaat ki joke siabana kung katah ki sisa. Likotuking kaos. Kuanda balik rah rakok atin. Pero apan ingkali kere anak sansanat to. Kau bayak si uskwang haan. Kau handling kana rah kebal. Di kirureli Dios. Kirureli Dios hermanos.
Pues ani ka Diyos patpat hunil atumin. Ani ka Diyos patpat hunil rula kwabim. Ani ka Diyos patpat hunil rala kwakash. Inka Diyos patpat hunil akashlan. Inka Diyos patpat sis hunil ikiru panakwe. Lahem akti sa speni conscientos patpat ni Dios. Kapihan. Hermanos, kagakyan si kunakwa. Auk naktinto naktakake. Renak takapabli syakrab di Dios. Renak kakutbesin nakjanak nakarahkwi likakwa Dios. Porque sin kale puton siyan kiruti siya ni Dios nakaangkwalaan. Naklakok kikwanser si Diyos. Nakesol kebalis diezmo lish primicia malakot lish mayeh siruli Dios. Ot siruli kakwa kirulak. Nahulak kirgin ni Dios. Unak hulak lahtzak isyere. Masakwili kwalan. Lahoman sa kalre rulish pamal. Ot kahonak likinisra siya ni Dios. Eretal. Shikakonak kwansa lish chamal. Dinalip. Kaot na mamak tabili ating kalindias mo marohang. Magwana ko na kanalapat o kwesa ni Honalain. Utlain sa humpati sumere. Mamako tuming kama. Kaot na sa kajenak maslim ni Mak sa iglesia. Kaot na kanabal sa kilal sa iglesia. Kaot na kanabal George Jebek, miembro de la iglesia. Ahora que casi la de casa y sola iglesia. Ahora va casi surusilal de kakwa. Hola sat paban kahosh sail kahosh kiil. De que cuesta no nagat piskop un metro. Va sail at all. Pero si kolikutan. Sanchanak magachi sail. Magachi kiil. Ahos kiil shignachal. Achakilal nachal kili mensaje nachal y enseñanza. Acuará nachal ratín y Dios. Kakili bichan kasi masa pero ratín de Dios el que kabanishka. Malakotin ingale ka kwah chalik sa culto de oración. Ingale ka kwah sikbali Dios kaut. Porque cuan kat sali paltok, cuan kat sali el katsiru de Dios. Hokana kinkasi la saola chol. Cuan shalalain naklaku shakil sa kawilatin sinika sube. Parece Habits kirela ka sume. O kwanso takatsume kwanso tingka. Chanta ko naksanak sola ko shakil si Jokachi el actually Dios. Risili tuktukilal. Chanta ko naksakilatin tatratin ala belong. Si bagasi krosoptasyon ni Dios. Ano na kiyarin? Hemli ni kerel kali kirurel ni Dios. Ektanam bilechan. ¡Qué peligro! ¡Qué terrible, hermanos! Nakli Dios, nakyain, mokon, nakjeta chikaman, sino que sakalkyal, nakjosheban, naklikwinle, nakalish diezmo, lish primicia, lish mayeh, suli Dios. Incasi la rak, que barreli kakwa. Talami. Como que no suena muy fuerte. Chanchan de que nakinkamas kauna ek andi atin sektanami. Pero ingkani nauchen que no le katabi nulat. Pero naksalik ating kasi chachanak masjid nah dia nak takwabi masrana dia nak takwabi. Pero es lo mismo. Junta Sahun ikutan kulit sila kwitin George boxing sa ekchiut kisye. Ano jogat chebal sen kebre. As que la se Castillo kincho boxer. Ingkalan chibero sa Castillo takwabi. Entonces, hermanos, pasut kokain nakakul naksalikat tinobal nakabi. Sakdalamin pues en fin, camas de chanchana que ya le cacha ahpil. Pero esta es la misma palabra de que la misma tira que sakdalamin. Raje in cacha ahpil, magachik se magachik se pat, magachik rilom, rikin. Salikashana atinas que malditos sois con maldición. Chanchanak na ten tohonak na chira tohonak ikikle tohonak satsiuna kwa li jochel aksiru li Dios o kalak na chela inak andish ni maliru paltok lish ni maliru mak
Akautan, Nachal Itzrachok, Nachal Tahel, Nachal Reichole, Nachal Ahkilal, Nachal Koskil, Nachal Bahekwak, Nachal Zaktanak. Nachal. Pero ¿quién tiene la culpa? ¿Dios o nosotros? Arikwan Shmak, Mali Dios, Malakut Lao. Naklikachot, Inkachik na usali Avim Chiru. Nakawli Katul Hunkut Ahkik Shlowi Pash Tonal Shuke. Nakawli Kavim Hones Sulot Nashokanapi. Natsutkin pero Makash Halel. Arikwan Ki Malichot. Nakakiyat si Kamaynes Kashnome Eruli Chochan. Alas Kakikim Asasivas Chavijas Kam Shalel Lihuhung Chiroki Kwahlake. Pero nakwaning kachig na ra, hachig liamon na ra. Hermano, pagkwatali chot kwan shmak. Handi kwing chan. Ilsali salmos maanahte. Salmo 107. Ilaran keno nahte li salmos kilak si kumpatra na koshik. Ranakwang akishalali kyokoki chiatiak. Mukotiak kabay takik shebal. Mukotiak kahayalita kabe hermanos. Cuyocochis atina, cuyocochis solvale ratini Dios. Es porque Juan Shalal, es porque Tial hermanos. Mukonakahtanak tachal, li Rail Chole, li Railali Yahel, li Tzachok Sakaben, nakahbanak Sakachol, Renak Kache, naknims ko ang kili Dios, naklaoli ralas kaholi Dios. Il Nahke 107, versículo 33. Likakwa ashalim shkwankil sa Spain. Lido chichot. Nashkachi chakik linima. Utebli kiu amha. Lichot. Utlichot lichamil na el akwim chiru. Naksukisi chimaka chikna el chiru. Nashpanu chikokan shpani pausilal nikeshpanu litenamit. Nah baru ciko kan sepalah pilih kanale hapan di Dios na banun hapan di Dios na isin di kunala chos di Dios na isin shabilal dan akau tanah keli queen holi chanjala karin at toruk cikwang si peteng sinashik nah charge shik humpagal manaknahke mareto el karin sa tikwachos mejor to shik se keichos aran nas shabile chili avim Dios kebal nachal na shik sikbal bendición pero chanda kwa lilor rash kelakar uli sosol ek kelakar mahun cuatro shokerish hokan liquin kutlish media vez tiene la maldición de donde quiera que vaya. Es maldecido por Dios, no por el hombre ni por el evangelista, sino que por la palabra de Dios. Un aplauso fuerte y que se vea que Dios vive. Aleluya. Hermanos, la hina raos en George con Shilangil sa la iglesia. Nakmahigwan chiknao que en vez de que tishye, ya la kita kwa shomakob. Hermanos, a la iglesia Shiula, Sheshikweli Kachot, hermano, Makalake. Takuita Kamak, Makatoruk, Nikatangil, Takwahil Selikachot, Jalaki, Hones Ak, Hones Sif, Hones Jake, Hones Kabil Pim, Nikeraulik Alkamist na Chamal na Tuthin Maka, Naketa Sa, Wanakwisa, que estaba se fumansan, Sheshie, il hermano, Mugajat Kaketa. Simpato krehon ut makamaanak sa eskolon inkabian san hay na elimak uy likumro elikal na bahal bian shabilal dake vaya sintaviruli na tialiratin li Dios. Entonces cohatali chot hermanos kuan tapaltil chiruli Dios sin quiere hajalak likakwa ali na tiarin Eomak lihohong sa islahet el utjalo makina na kuan maingkadin te li ventana del Shosha utes osoptasya ni Dios. Shinum tahera. Aleluya. Hermanos, arin kuan kun promesas pan ni Dios. Pues kuihokan kilak mi hermanos sin jerhe. Laitin kamebe. Toshik.
Utakil ni Chot al matyal king kaos. Singulak. Nakil kung sili na he akses at magana elaran takil ka. Magan kera kina kanome sham champion na kana. Simpat relia magek tare ke ni Chot halis katero. Chaper man magano ki ke anja. Masakal tial mengkatin toh bayak ingkacha. Bueno, kakishin chokrayak li chesh kwawli kwawin kara. Utsinje kagwat ut pesila lokal. Nakwas ut pesingkil akal sik tak utong hingaje ka pitinje kakwa. Silain kahel saku nakwas je barra telamit ay utong nakja sina katya. Hermanos, ven a testigos kwa bigil. Ngakit kakilin testimonio tinjakwe. Lispani Dios utli Dios panukila nakwan. Toh anakwan kyoli Dios panukil. Salinahe an 50 kichik ahelak. Aran Santa Lucia la chua mare in kerabira silina he ananakwan. Out porque rahlal ni kerile di kamyon aran nuhenak si kiilqen. Hani aming skwawaran. Hani sin kutsiruhe. Hermanos, skwauli awim. Nakchali akwim hermanos sanchan sireha. Atawali ruchi hunakwa. Salikwi tarea sin kwao. Takwahlar uli awin herman haruk wan sengking relah ilolre. Link anikin ruan si sikmas. Pas herman san. Haruk sakwahlaran sengking re. Kwa 800 chisadías. Ning chan. Halang kilikok sa kamas kwahlahan chan. Hermano. Gloria a Dios. Sintiere hermanos anakwan nakwahte chekwe machibruli chos. Pasingka. Sa huli kutan nakit si kaking hulak na hechal na mero salso aran herman sinchara hakukin chan bueno sinchara siya la kwe nagtatoh tabiak la na panakterto jogos ka balichot la ochan laira kyokin rahre kakis ka kunak 50 quetzal herman katisira bueno herman magatakos la ni mas topal herman sinchara. Ustak chekwena kay mag ala okwi hasta chekwena chapo kyal takwa pero kwi tare si chap pas lahet quetzal tohli nikam porque nabal tumin siya quetzal kyal herman asa siya kyal herman sa kibay herman 20 quetzal si kero tlain 50 que okis kayo linkis que vale se marikas con 50 quetzales keretal kaulikan. Hermanos, me kata ting balaki. Marechan chance de rama tuwan hulak. Hayek de ram kwan kichak li Rochelle kalma Chamalski. Chinum tahenak. Di tarea saan arki kami isra Chamalki likal. Like shokwi sa kakwi sa lihumansa. Anakwan sa di tarea ni kay shok 6 a 8 sacos. Por tarea, no por manzana, por tarea. Ulisandia arin, o sea, sali nahehaan. Naksingkwan aran. Ingkasis aklok li Guatemala shlok bali sandia. Out! Maquial cielo de Dios. ¡Quial! Yo lo digo que sí porque lo viví. Y yo quisiera valeré mukotitita. Arin kay kulun. Banak nagkakalutan na ho, magwakit ikar. Rarani kaya siya magyan na nakalaan siya na. Dapat rin natin ulungan kay Santa Lucia. Ranak panik kajik siya ako. Balit siya chanak, siya opteras ni mo ba na singkili. Uli Dios tibitiwin, kajik siya ni singkili. Singkili, si tiyan mo bra siya rin. Ulah ka kaya, deskanako na siya para un poquito peor. Singkari kaya pabli na kili sa karap ni Dios. Deskanak sa iso ta. Nuhakaram peteng, Seulakhe Belice, Seulakhe Puerto Barrio, Seulakse Capital, Cobán, Rasuha, Chisek, Seulakhe Escuent México, Utincachik, Serenuhatli Bodegas, Mamarsik, La Ishins Epok, Panak Magali Honal Chiskakinkil, 10 manzanas sin Elisadilla. Ingkachik sintaus karil anak tihunghung sa chakwi si carro kwan siya pokwi kamyong utha ko na saan siya okri 5 kilo lais ingkarat si Magaling ka
Ingkasi ruas kakingkil, snumta. Utali bendición en aquel Dios. Machalak chibrulich och anak kwanta kwahta sikra bingkil. Ho di mali kay rahul tare yaran. Di parki seskeli magana okwe. Anak wanikes ni kay rataos kam singkil eurik siris panak. Ni kay rilak na hope sa ilan di och. Pero mukohan tali och. Mukohan tayo hermanos. Handi Dios na kalarosoktas. Arin Diyos siya ba? Sitkal ali Dios, Juan maldición sa papel. Y es el pecado más grave de todos. Kaunak nandiyan. Kaunak nandiyan. Ilirish linahkeri sa lisan ilho. Linailkak. Chal ang kiras ritin, pues, en fin. Es condenado. Pero todavía Sansan na kaki huntenok ut kaki aras kanan aruna chola. Pero out arin din na rin kali Dios. Diguhong sa shlakhetkil. Maldito con maldición. Abi. Nakten tahanak na pik serap. Retana. Sas. Eretala in hermanos. Sa huli kutang huli kaskitrin. Dios of the six, man Dios. Hermanos, ni Dios nos ve costial. Ve costial na este kwa reril al matag Porque nakmakahpi nakakere Dios ka kwa nakakui nakmakahpi ka kwa. Nasarana na kwalki pues todavía ni Dios nakeris ko yung salikabe. Pero nakakachak ha nakadimakin. Makwa laina common kola kislat delikale kwa kangelak na otomahi kwa kili red. Queen kilale res iskilal. Qui magane kachales porque engane katwa klik chanre. Pero mahungkuas que Wailin 10 mochandas cantas las tali de Dios. Liquioques felicidades hermanos ere. Pero lika shu ahí natpor. Kwakuli kwets kabal. Ko sinchaltas pastor enkil kwets kabal. Kahonak na hobok siris ni 10. Ahonak na mahikwaya lah papanel. Kones tumin ni ke spots chan. Lao chan, kuang kag anghel chan, lao kuang katumin chan. Limbelom lain chan na panganar chan, pero mahungkwa na ke kwa is 10 molis. Lisbelom mahungkwa. Pero nak lao makali kag anghel hermanos. Mientras que le sumatin a ganar 8,000 a 10,000 se lipo. Y todavía yo chicaso. Y todavía naklachal ko nakachahel sa Spanish kokat. Si miles na siya kanabankiri kindi doktor. Mientras que la hora que yo nakin aspirina nakawuli kokal. Siya ko. Kaya, utan si miles. Uting ka nakawuli siya. ¿Cuál es la diferencia? Linkala kay el Dios de todas maneras doble George Elk o tinkala kay kareta. Hokanak hermanos, mas inaus na kakapa isakrap ni Dios. No ko el robes ko ang kilit sa tanak. No ko el robes ko ang kilal. Dismahe ko ni Dios. Tarosok tesli kachotsan. Trosok tesli kawingsan. Trosok tesli kahung kapalsan. Tiskaisail kachol chan. Ut tiskienak laora las kahol. Qué privilegio. Hermanos, sain mo con arah tienak tokin tarah chamahe kuangkil. Chan kuang kundi foko toki siya malakwe. Kwani hulli. Maoka kesit ane karan. Chan an toki siya malakwe. Te estoy poniendo una luz para que no vayas a dejar de cumplir con los mandamientos de Dios. Para que cumplas con Dios. Renakta pa chitzakal spanukili narah ni Dios. Reuta na ingka takwang klits etanak sabi. Rikina ina kwa soy mali atinak. Sera ingkilakwe. Sa huni kutang huni pastitin. Kwan iskwa kash. Kiskais ochik angelak pues ni Dios kiskere. Kislok li kwa kash. Yochi papang hermano pastor siya. Sasich o sa evangelio. Porque ni Dios yo posok de singkil.
Dios rele Dios siya ni pastor. Pero mahusot si hermano pastor ko ay huli primicia. No, como nara. Mas bien na pag-inikam, kakikam si Shahlis ko kash rin na ingkate. Sa charos tiyala. Ingkate kita mantikwal uchan ta ko bi. Na pag-inikam si Shahta ko ilis ko kash. Rena mahunta kam. Rena ko nalikyon si tam kis ko kash. Pero sa huli kutan, narilip la keonel sa lisartali Dios, li tokep si di esmik, tokep si kebalis primicia, li kasdan, li rak, tokep si keba. Utaan kisye. Masik na tiya di pastor siya, rahlan na rahli primicia. Kaya ako nakaprimis na ako siya. Pero matiyan akwa ka. Sa likutan naan kityola humpug lismis. Humpug limis kityola. Kityola ta kay maklikelahmis. Pero nakaksekog ning kansya na kwanti si kilim primiso del shakil. Kasi por el shakil pues ostras pero no tiene la voz de mando, sino que siempre la cabeza es el marido. Honestly ishk na roy penli pero nahtjelish kolom de ochoch. Di ishkil pues. Natialakwe. Lain din shikshan. Shapit na misko sa disponsors ko. Hermano pastor, okay la kwan sa likas sa pastoral. Sinchas ka nakilim, limprimis hermano. Amen. Sech oli hermano pastor, ilok mar oli kwa cash? Na. Marquanis primicia. Na. Hermano, siya challenge all, los meres sumatis kay ubra kay elka primicia. Amen. Us no mention hermano, toti hok la primis. Kwai la hermano sa spot siya. Nadun sila mis. Lismos ni Dios mahuwad siya ka. Lismos ni Dios tentona reli Dios tishkana. Las ángel sibli kakwa kisye. Kakwa Dios osoptas misli hermano. Echitam klishmis to retal de tam. Chanchas chol lismos ni Dios kiti hok. Pero bahun kwasye o soktasik masitamo kiswakash ko chanta ni pastor porque ni mo kukwakash tas ka. Nakiulag likutan. Lapso de tiempo. Pones iskimis ke yola. She kwani rally nisan. Kwan rally mislis naet ni nisan. Total que she tam hermano unak shot si batung ilamis. She chalmas sa kolmis. O chak si choking si chiching sa lirochoch ni ke pohlok ni ke tenlok ni ke nyaolok kasik ut kisye se nestula na kilchan se nestula porque par se chalik ila mission kasi ni ke skala chikwar ut kikos lis poter naril pumpu lis wakash kamenak ari nang keretal na kanakwan se nestula chan skor ito pastor kisye. Mano pastor, inshallah que ano silal ti hochi Krishna porque se estula. Out. Are se estula. Lingua ka shok si kamcha. Ulimis ka horak shok si kwano mangkilchan. Inka se ni kenes kalap si kwar, silang sa lingua church. Se ni ke pahlok ni ke tenlok si budak kwacha. Pagkadak lang kalak se estula, no hermano. Kusa te estula ta chale pastor. Pero awak din ako kan naksok si kamling wakash. Kuharap din tiya ko pero ning ko slak siya balake. Naksrabilak trakye rek arusyalak. Siya mo pastor mo silat ki ko bi baru silal. Rumare ta tsak ko ingkachan. Baik. Holti ka ko sa kam sa kula premis mis. Herman jalan jalan. Lai sin jere le Dios nak tamres lamis ut khokanak le Dios tamres libis. Ay, hermano pastor, may hokan, na isya le Dios ng tamres lamis. Pero hermano pastor, pero nakuha ko misma te bintiw tabi para que veas ka unak siya ngam siya primis ni chokan. Kung kay kusya, masing kusla primis lain. Ut mas kuli Dios anak ni kay kusla. Ay, hermano pastor, kwakash na pesing kamsa ka karak kialing kwakash na panpas pa que veas. Kira kwakash kampas, kwakash na osop ta sigwi. Pero utan, li kwakash ok chikam,
ulimis shetam. Porque el ismos de Dios tihok, pues tihok. Quiere le cacua. Jocautan, hermanos, hay que tener mucho cuidado. A veces nosotros queremos cumplir con Dios con lo que no sirve. A veces nosotros damos a Dios lo que no sirve. Pero también así Dios nos recompensa. Liquid utlis narahras pamangkil di sagrado Dios rikini kaus rikini magala okui aman hokana kinakahuli reka. Pero aman la hora kahana kakemis kwakashti sukisha kali Dios. No, hermano, Dios no es loco. Dios es Dios de poder, Dios de misericordia. Él es bueno, Él es justo. Aleluya. Dios es bueno. Pero si nosotros le amamos de corazón, y la otra es ya capaz de Dios, hermanos. Barcuan con el hijagua. Mahungkuan ko el Diyos sa lika negosyo kaut porque yo corro el tranquilo ni quiero el Dios. Chocó, hermanos, si faltó sa nilobali ka kwaut ko neligna que mintas ko kirut lain na shinkul. Porque se kyal na naraha sa tspa. Kyal na nahkela at nakalamili kwing kato de sol, kwing katis kalis kaus, kwing katis dikirs manukil, linarah ni Dios at sakal sa di evangelio. Oslachius karuta manu at kwasquitin at hermano. Relixian pinakahalikosop na singkil. Kachikrikil ni Dios Juan Hispanol. La negocio, la trabajo, la parcela, la cuacash, la cuavim, chishkuril, rikili kama Dios Juan Hispanol. Hokanak anakwan, nakoipeninak liratin likakwa Dios shataviru, utpus naktatikim spanungkil. Spanak na tira tili kawa Dios. Lianinah na utikan spanu. Tohnim litoh pamag sa Spain. Hokanak listuktukilu sila li kawa Dios. Ay pikina tilo la hermano. Shatabiru li ratin li Dios. Inamnak teo katsirek angkil. Liru sila li Dios ya atinak sa lakyuam. Pues kimrik ili kakwa. Sikli iglesia. Sikli laheg li parpi. Takwang. Rishkuy basa chipalamag sa shartali kakwa Jesucristo. Wahuli templo aranchakat. Aquí sarochotli Dios, aquí todo el tiempo nilobali Dios, que chirreli Dios naktaque, li parkuan reli kawa Dios, renak la atakat hun ralas kahol, santil tenamit osok de simpil, la hun kapal, uchishpunili kiruakwe, li kakwa Dios, ta osok de sintere, chishpunil tenamit li kakwa. Pantio shere nak sherabi ratin li kawa Dios renak tatkik sa lapabang utatruk chulak sa lisantil siya pantio shere la ish nak shepanu nak sherabi nak shetawru utshekele honal pantio shere li kakwa Jesucristo rikinain ng pap nakli Dios tak angela kikin sa komunil hokang tasya.